Good morning, tanurtem. Nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem abener. Onok tesayurtemi nenok kanga dang miss aser ajurutsü yongya atar. Tsüngrem oi maodang asenok ajaki child nung angazükba ken ana adentsü, first kenji Tsüngrem Tashi Tulu, second kenji Nedak Mulung Alemer. Nenoki mulungra bangla, noktaker, asenok ajak noktaker, iba action song ya adentsü. ati tanga jakoktettsü. Nai külemi anir, ni anidaktsü, mulung lentetsang na tajung. Asen taküm ya tesümangtsüka, mulung lentetsang na tajung. Nai külemi anir, ni anidaktsü, mulung lentetsang na tajung. Asen taküm ya tesümangtsüka, mulung lentetsang na tajung. Ayong ajanga tenem tala, külemi sa odir na tajung. Süitsü makok ni ayitsü, külemi sa odir na tajung. Ayong ajanga tenem tala, külemi sa odir na tajung. Süitsü makok ni ayitsü, külemi sa odir na tajung. Anogoshi senmangtsü ataloktsü yongyar, kü mulungi matateter. Noktaktsü ni jangraseta aser senmanga, tati tanga jakoktettsü. Nai külemi anir, ni anidaktsü, mulung lentetsang na tajung. Asen taküm ya tesümangtsüka, mulung lentetsang na tajung. Nai külemi anir, ni anidaktsü, mulung lentetsang na tajung. Asen taküm ya tesümangtsüka, mulung lentetsang na tajung. Mulung lentetsang na tajung. Mulung lentetsang na tajung. Temeim tanurtem, nenok ajak dangi DABA Christian Education Ministry ajanga Yisu Khrista temeim salem abener. Tsüngrem tesüngmangtsü temeim indang lemsateptsü asoshi, nia kanga dang pelar, aser tanep iba child devotion nung, asenoki Tsüngrem tenüng asangba mapang tajung ka asütsü ta ni imlar. Asenoki activity inyaktsü, anungji ibaji asütsü asoshi, na anasa aliba paper ka, pencil, mesüra pen ka bener arutsü ni tang mapang lapoktsür. Bener arur na anasa ibaji yuang, aser ni nenok dang tamasa question ka yamai asüngdangner. Tatishitsü agi, nenem kari sempet tajung ka, mesüra nai akineba mapa ka inyaktsü nung na ya kechi langzür? Nibo kanga pelar ta ashitsü. Iba ya tali jangjatsü asoshi, asenoki nai bener aruba paper nung ne taka tepelen ayutsü aser ibaji tang trace out süang. Nenoki yamai paper nungdo ne taka trace out süra, iba temeyong shiaji nai Tsüngrem dang kechi atema pelar, mesüra na kechi atema pelar, nai tang zülutsü mapang agütsür. Nenok metemertemi ya, parnoka kechi atema pelar, ibaji painting aser ojang balala ajanga zülua lir aser itemji yamai sayur. Nai zülubatem aser ner metemertemi kanga pelar ta züluba item ajak asoshi shiba nem tenüngsang agütsütsüla ta na ya bilemer. Tsüngrem oi ashir, O Kibuba nem tenüngsang agüjang. Kechiyong pa tajung lir, pa temeim yimli bilem tulu teti alir. Tenüngsang Ken 136:1. Yakob 1:17 ya yamai ashir, tapensaba sempet ajak Tsüngrem nungi arur ta shia lir. Sürabangla, tenüngsang agütsütsü ya, anogo ka, mesüra hopta ka asütsü asü, anogoshia asütsüla. Nibo bilemer, anogoshia ya tenüngsang agütsüba anogo asütsüla. Kechiyong mezüng Thessalonica 5:13 nung yamai shia lir, tia ajak nung tenüngsang agüjang. Iba ya Tsüngremi mulungba lir. Asenok tang ama mapang ya, na metemer tena majurutepteter asütsü akok, na school-ia muteter asütsü akok, tang ama tia nunga tenüngsang agütsütsü na ta nai bilemtsü akok. Shirangdang, shisabulu danga tia tenüngsang agütsütsü na ta nai bilemtsü akok. Saka Tsüngremi ashir, Tsüngrem meimer asoshibo, tia ajak nung Tsüngremi tajungba asoshi yanglutsür ta Rom kaket nung shia lir, aser asen Tebu Tsüngrem ya temeim aser yimli bilem agi sünga aliba Tsüngrem ta asenoki metetti. Asenok tena ni kechiba Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü, iba asoshi aika nungi tongtibang pungu yamai shiner. Mezüngbuba nung Tsüngremi ne nem moatsüba chiyungtsü, ki tajung, apensoshi asoshi tenüngsang agütsütsüla. Tanabuba nung, ner kibong, atianutem, ner metemertem, tesayurtem, arogo, aser na yarirtem asoshi tenüngsang agütsütsüla. Tasembuba nung, iba tebur tajung alima nung na taküm lidaktsüba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüla. Pezübuba nung, Tsüngrem temeim yimli bilem tulu koba agi na anogoshia anir iba asoshi tenüngsang agütsütsüla. Aser pungububa kobabaji tongtibangba lir, kobaji Yisu Khrista Tsüngrem chir asenok asoshi kangkidong nung asü, aser iba ajanga na aser ni temenen nungi alangzük, aser Tsüngrem den tembar akümtsü asoshi Yisui lenmang lapoktsü, iba asoshi tenüngsang agütsütsüla. Temeim tanurtem, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüji aika dang lir. Aser Tsüngremi tenüngsang agütsüba mulungjangji akiner. Aser iba ya asenok tamanger shia teinyaktsü ka ta angatetti. Anungji asenok teti tenüngsang agüja alitsübaji kanga dang tongtibang ta iba ajanga ayongzüker. Tsüngremi asenok tanurtem moajang.